Tbukuy hini sayang do o, ini quri saw sbtaw miyah rngayan ta rmigaw qtaan. Nklaan hidaw quri saw nkluwan hini sayang. Ini gisu pkla balay quri saw siyaw ge silung nklaan hidaw hi sayang uri do o. Ini duwa hari saan quri saw hmrapas tuhuy. Ini kay kana saw tnpusu sbrigan hi sayang uri. Ini mqaras balay qmita saw nii ha. Kay saw ida niqan ka slhbun dha o, nuya lala bi ka seejiq madas saw nii pru mnarux dhu. Malun pita quri saw mpitu idas ni pusa mataru djiyax ka quri saw tktru qlhangun dha. Ini quri saw saan ta rmigaw qtaan, nklaan hidaw klwaan hi sayang uri do o, siyaw ge silung nklaan hidaw hi sayang uri o, ni ida niqan ka saw nii duwa hlahun hari da. Ni asi ka posa kana bubung quwaq ha. Ni asi ka niqan ka kiiyax quri saw klbangan uri o. Sngayan tdruy o, ini duwa mkala Masbadun Tbkiyan ha. Ini ini duwa saw mlawa ka quri yayung dha ha. 因應這個，怕這個熱點啊，還有水域活動的一些，還是要延長這個暫停開放，所以我們的這個礁岩區，還有我們的這個海邊地區，那包括秋官溪的泛舟活動，還有綠島的這個潛水活動呢，目前也都還是暫時停止的。 Dha kawas, ni yasa ini duwa saw sbare kana ka sbrigan hi sayang dha ni, niqan cicih ka duwa sbrigun do mqaras hari ka lnglungan dha. 最好是 saw pala tnga ki tuku ala pini. Wa tuku saka uri pini ya. Ura 收費 ani ni kira hay. Harakaten to ka ira tuku Matayalay, niyam, matini, ira tuku Lafang, ami, mi hiya mi aca to sidan saka mi kira. Nsgan 豐濱 Skangki hi sayang o niqan kingal ka suyang balay stiping ni aji do quri saw mbrnahan ta ayus qiqi ta saw quri dxgal Tgdaya ha. Ni niqan ka saw nii duwa saw mlawa saw siida uri do slhbun bi ka tnpusu alang nuya madas kana narux msa. Mataraway kami tu tini tu i cuwa-cuway Tamdaw, i psaraman ta ini haw. Anu ira ku rcay Tamdaw. Sarakarakacan, anu madnga sa tu tini ini haw. Mataraw kami u tini u miminga u naru'. Gisu rmngaw balay ka saan ta rmigaw qtaan nklaan hidaw nkluwan hini sayang. Ana duwa ka saw nii saan cih mlawa han, ni niqan qlhangi balay, ni duwa balay posa ka quri saw quwaq bubung uri, ni kiiyax balay quri klbangan namu uri, iya mkala ka rima seejiq uri, tai saw mangal seejiq uri o ini duwa tqapur ha, ni o qlhangi bi ka gaya saw nii. Hmjil kari, Miming Karaw.